Pemirsa, Tenar News TV 9 melaporkan banjir yang melanda Jabodetabek dari kemarin sore. Pemirsa, daerah Jakarta yang berdampak banjir di RW 01 Kelurahan Cilandak Timur, Kecamatan Pasar Minggu, Jakarta Selatan, ketinggian 150 cm. Pemirsa, RW 06 Kelurahan Cililitan, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 70 cm. RW 07 Kelurahan Cililitan, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 150 cm. RW 03 Kelurahan Cawang, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 70 cm. Kemudian RW 05 Kelurahan Cawang, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 31 cm. RW 06 Kelurahan Cawang, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 31 cm. RW 08 Kelurahan Cawang, Kecamatan Keramat Jati, Jakarta Timur, ketinggian 31 cm. RW 07 Kelurahan Bidara Cina, Jatinegara, Jakarta Timur, ketinggian 31 cm. RW 011 Kelurahan Bidara Cina. Kondisi saat ini depan Pontana belum bisa dilalui kendaraan. 70 cm. RW 04 Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur, ketinggian 71 cm. RW 05 Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur, ketinggian 71 cm. RW 07 Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur, ketinggian 31. Gila, jalanan berasa lautan ya guys ya. Kelurahan Kampung Melayu, Jatinegara. Jalan keretanya sampai ngambil nih gelang nih. Kecot sih. Marah. Demikian pemirsa, itulah. Oke, yang melintasi Jalan Teles 3 ya, dialihkan ke tempat lain ya, karena di depan gedung Arsip 2 Daerah yang sampai ke depan pangkalan ojek banjir ya. Air sudah meluap ke atas ya, air kali. Jadi yang mau melintasi Jalan Teles 3 diharapkan dialihkan jalannya untuk ke tempat lain ya, ke jalan lain ya. Usai diguyur hujan deras, sejumlah wilayah kota Tangerang Selatan terendam banjir. Ketinggian banjir di lingkungan warga akibat hujan deras diperkirakan hingga mencapai 40 cm. Diliput orang dewasa. Hal itu diungkapkan oleh salah satu warga Bintaro, Kecamatan Kelurahan Betul, Kecamatan Pondok Aren, Rinaldi, yang mengatakan banjir di wilayah itu terjadi usai diguyur hujan deras dengan intensitas tinggi selama 1 jam. Hujan deras dan hujan lebat selama kurang lebih 1 jam. Pemirsa, Rinaldi menerangkan derasnya curah hujan maksudnya hujan menyebabkan air banjir di jalan rumahnya hingga masuk ke dalam rumah dan merendam semua perabatan di dalamnya. Banjirnya sampai masuk ke dalam rumah surut banjirnya siang tadi, karena menurutnya banjir di wilayah itu sudah terjadi 2 kali selama 4 hari belakangan. Pertama pada hari Kamis 14 2021 dan kali ini di 17/11/2021. Sudah 2 kali banjir dalam 4 hari terakhir. Pertama hari Kamis lalu dan hari banjir hari ini. Pemirsa, kisahnya terdekat kesiagaan bencana BPBD Kota Tangerang Selatan Erik Sutisna mendengarkan bahwa wilayahnya Bintaro serta 4 terendam banjir. Kini masih belum dapat memastikan ketinggian genangan air di wilayah tersebut dan berapa rumah yang terendam banjir. Kemudian pemirsa, Tenar News kembali ke studio.